nyan. Nya baca-baca mendaleh le JPA. Bro jalan daleh JPA. Ika padi tikum daleh JPA. Cirin anemin daleh JPA. Ikoh lestring daleh JPA. Bakal hendak berdaleh ke partai lain tiga kau kendum celak kena. Hah? Nya gaduh dua orang kopi pegah panen na PA nyan. 15 ton kai dua sapu dan pajan 15 ton CE kena drop pegah pada pajan. Pajan ni dua PA 15 ton. Menyong balong nu tanya 5 ton pada PA dua. Hal betul aku pegah. Ton nu tanya H2O. Lawan Irwandi, Bapak Irwandi dan Nazar. Bubar naik Bang Irwandi, golom na partai independen. Bang Nazar bu partai sirang. Menang ngonyan Pak PA. Kedua. Bapak Zeni Abdullah dan Mualim. Irwandi lawan Irwandi. Menang PA. Menang Zeni Abdullah. Yang kenyantau 5 tahun baru gedung. Yang kelih Mualim lawan Irwandi. Kalau Mualim menang Irwandi. Irwandi pu partai PNA.